Song tini sing khumlang par ro pai sok phale kha gan channel subscribe kar laji ang no tini khumlang par guri phunuk nai nalai tong rok bos kang sing pai thak jora nai laji toya kar video skip ta khai laji gen rok na tini phunuk nai bri ka ka rok sas phunuk nai kana no khumlang par go etak sing sok phale ja khum kari jaga o jabra nang ro go sok phale ha horo na de oro jatri shed de ma tuma ho ang to jatri shed song hai si Jatri shed ha ya oro labar bufang de kha labar bufang na kosol labar bu bhangna ko labar ang sayang la ya lagi balayo kisa pher ge hai si nai le din ro friend song oro ke jolpai ro ke suja jolpai ye friend song ran channel subscribe khai ro le di hai si ye tang no nang guri phunuk tongo nale tongli video ro skip ta khai le di hai si ye first time ani video nuk bung ke kisa subscribe khai la di Orang ke Jitendra ni mung suja he sire orda tomar ke suja bar bagla ro ke suja tongo hai si ke tini sing guri lai tong ko hai si no no phunukani bagai ino nale di ye yang muitul cara ro roja tongo hinale jane ungklo muitul cara ye sera hai si nale din ro yang ke hambai ro suja tongo hingklo go hambai ro suja ye friends song no nang ta khumulung pa di thangi phunung nai khum ganang digi ye friends song ro soya kargai nai ta lai tak sing bolong di sok pa lai ja khai si principal office khumulung ikupar quarter sok pa ja yang tongu khum kagos bu phang nale ji tabo khum phang sa sok pa kyo tei bising khum ganang di thang nale nei kyo yang nahadi wa si sera gate banojak wa ni gate serang tongu kagos de ha kagos paisna da yang ke khum kagos kesak ma jari yang khumlung part ni headquarter yang ke warok nalai teng rok soya karei video no seng taw go lai tongu yang bel bothai rok tongbai kethang mang kho ekdom kora kho hai si ya friend sang phadi seng tini khum ganang di thangai nalai sina ingke soya karei ni an video no skip ta khai di nalai tongdi hai si yang busuk nang jar obodi sokai lai pika ye ro soya karei ni rok nalai tongdi ta ke khum ganang sokai lai ha oro kaisa ni ro te tupnung nai saka o holong pija hambai hamgo hai si yang nalai tong rok soya karei ani video no skip ta khai di yang khum rok nalai din rok tuma khum rok bu yang goyang bothai 3000 ke ro sarai sa ke goyang asa ja mo ke tam khai jar khar su ke ye ni rok soya karei video no skip rok ta khai lai trung di jekele merong nu yang thang bai nei si yang tongo in ta si Cini by yang tetu Cini by mosin yang tetu rok nai ni lai di mosin tali de ho le mon bum ke mosin tali phu ang ke bum rong mai ya muti ni song tongu yang tini oro khumul pa maru thangjak tini oro borok rok sikring tongu Yang kita bawa orang ke teman sama di lota khu. Yang le goyang bu phang hai klai bu bar kormojar korbi bu bar hai. Korbi biang goyang biang. Kal samaya hai roksi. Yen ro video no soya kare nyale tongdi. Like khale di. Inge tak seng teisa khung bulung go sogu ni ro no teisa phunuk na inge phadi seng. Khung ganang di thang lagi rang soya kare. Khung samaya ta khung kagos bu phang ekdom kotoma wasibai bu phang koto keseng pai la hai si. Tomani. Yang ke khung kagos mang ne khung kasak ro tongo hai si pal sama ya goyang bu phang kasak ro tongo hai si friend song ro video no soya kare nyalai tongde nalai ni tongba nya hai si lai ro bu khale di nai tong ha ke ba share ro khai ro lai di tak sing pat hor di sok pai kya ro gola bera jak pi tu yong khor thang nai hai si ingke yang phang ro tongba ye phadi seng soya kare Mesin thuklo ja oro ni tei ro hobo oro mesin thuklo jak phu sing soya kare dai di borok nang di thanglai ma sawo hai si besi de chaya tung tabo borok nang di sok pai lai kya hai si yang waing ro ka tong bai hai si soya kare video no skip ro ta khai trung bai di kisa video no pai ro oi full watch khai kisa watch time ro ba ro bai kra di hai si ani channel ekdom sarai kha ko ei ha channel okra khao nang tong ha hai si yang borok nang di tak sing khung nang di ro sok pai tong ha hai si ya hai yang smart thang lai phi nai borok sikri ba
yang ke yang aku tuh malu hari nalen yang aku torok ang se nice musuh kali yang tunggu hai pan nai neles nai yang wai ro kai nong wai ge hai si ang bekam su tongga wai ro kali ya nge yang bu borok gerei si hai si ni ro no tini ang borok gerei dok pa punok sinai he sang tongga si nugli hai si nge friend sang soya kari video no skip ro ta khai trung bai di moi kuma haplok ja sok pa lekha nale din rok moi kuma haplok tak tini sang sok pa lejak amo moi kuma haplok samana jarsi 10 bosor mas ana no sungsa ke lengka ka hazar yang a koto rok tonggo yang butek masa a koto na hadi hit tonggo hai si soya kari video no nale tongdi ni rok ke koflai bai ye bukuk dei si borok rok hasongke ese hit tak nai rogo sok lekha oro kawi baklai mau जोङो कासाय नायलायसिनाय आइसि स्किप देन थानाय सालाय मालिया हाइसि कष्ट मष्ट के सुंबुर खायरो के कासाय मा थांखा एताव यां फुं बुलुं रक सकबाय के ताव रो याखलि गोनां बारो ले कलाय नलियाना हाइसि ए याखलि नि नखालाय तंनाय हा ताके yang tui rogo pordorok no ho apa bubar skri hesi ye sengtak sopal lekha aro gong murti rogo amole gong ekdom korma hasi o king kong si yang ke tei masa borok kurkur furut thui te tutak jak ris tongu yang ke muikum sati yang ke gong rok gong sas mokol toy ma pals malia king kong si ke tabok boi boro boi asu shooting khai bai or dak tang nanya ke jas ma thang lagi ras nai video to ekdom kolong thangka ke skip kha sino no phunuk ma tong si hai pen no skip khai ta nai leji da kong ke nalai tong di soya ka jeng hai sok pai lai phika khung ganang digi ge sing tini khung ganang di sok pai lai phika nalai tong din rok video no soya kari nya je yang khungganang di tawok phirok wi hai sok pele phila sing nalai tong din rok video no soya kari ye yang ke thui pe bila hai si tui lu jai ani thui pe bila ge padi sang tini teisa guri nyale nyai kho sang hai phirok sok le phikha no yang sang phale jak yang agar rok sujak tong risk tong hai yang ke khung rok risk tongu khung ke to mar ke nai thogu hai si yang sang hai soya kari nyale stong nai video no skip ta khale jeng di yang ke khung bagan soya kari video no nalai tong di sang hai yang tei guri thanas nai Sotro bongol sang nai nyale gron tabok yang nahari building rok yang tui tengki gaisa tongu Sotro bongol kesak kormozat tongu aro kormonglu kaisa ekdom kormozat kaisa tong ya nalai dini rok Sotro bongol baksa ke bubat thui thangbai kha ei rok ke gisa masa ke thang tui rok masa ni thui thangbai kha yang ke khungku puzar yang khungku puzar yang solai tong wai si no seng ta khai thang lai phika solai tong gu ke gisa ladies rok bai sang malai musungani bukhawa hai besi malai yang tong gu ye sotro bongol sok bai phika jeng ta yang khungdi rang no phunuk nai nalai din rok
yang onek khungkaham hai si solai tongo yang building rok ge sing tini hai khungdi gi haso nyelai sinai khungrok nalai gras nai hai si yang phaidi gisa khungnai lai girano ongre thanglai nai ako sing tak thangni nai tongo no yang khung bagan gisa khunui jengbo thanglai sini wan solai tong ha ge friends song rok video no soya sak nai tong mani bagai belai belai ke hambai an channel no subscribe khaja ke please subscribe khair lagi ri fading ke ang tini no no nung nai ko haisi ready so no nali gerana gero khungrok to belai belai ke nai thok haisi ge belai khusi ma tango khungrok to nai thok bai mani pals mali haisi yang khungrok no photo rok bui tango fading ke sing tini aro kisa tabo ke sing nok di thanglai sinai aro ke khung kasak jar rok ekdom baria baria hai jab rok khung haisi kasak mor ke naja thok ma haisi pal samai haisi khung nai thok ma pal samai mang ne haisi yang khung ke sing tabo ke thanglai sinai sao ke sing bare di gi nok hai thanglai ni nalai tango khumlong par nai belai khusing kha eta ke sing nok hai thanglai sinai nalai din rok video no nai tongmani bagai belai belai ke hambai ta ke sing nok thanglai sinai ye friends song please channel no subscribe khair lois di haisi sing tini channel jiko salo kisa kodma khair lagi di yang ke science park rok suja khung kisa puru bu nyagra na aro medicine rok ma phu haisi omo khung rok thong bithi nangnai jar medicine mang si phu yang te to kaisa tongu yang utei masa tong kho bai ko to ke yang tong bai kho yang bai ko to ni murti no kisa puru bu mana lagi na yang ke kisiri bubar semua apa ne kisiri lengja bon buar no kosol hai yang nadi khungrok hambai mani pal samaya jarmang ne na puru bu nya laigra ne ge sabok sing aro par ni gero sokoi lele ha ta ke sing thanglai sini heji ge sing thanglai sini ta boke yang tiga out ma khanyai phu ge thanglai ma sawu belai aram nangkha ta ke par ni sing ko lele ge sing thai tiket phirok no mane ekdom closing pajak ye tiket bai ne sing 10-12 baht te se ha phai le bisnai yang ke le unuk la ya hinkan romani restaurant lampui ro suja ye friends song joto no hambai an channel no subscribe khair lai di ge hambai